Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tuan-tuan guru, para ustaz, alim ulama, datuk-datuk, pengerusi masjid, majlis, hadirin hadirat, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Masalah malam ini bukan masalah. Sebab kita dari dulu kena hujan air nih biasa. Saudara kita di Palestina kena hujan besi, hujan peluru. Allahu Akbar. Mudah-mudahan dengan doa orang banyak Allah berikan turunan barakah, keselamatan dan pertolongan kepada saudara-saudara kita yang teraniaya di bumi Palestina. Semakin memperkuat hati kita untuk hadir kepada majlis-majlis ilmu insyaallah. Ada seorang berbuat dosa, maaf, zina. Manakala dia berzina, lalu datang orang lain bertanya, "Awak mengapa berzina?" Apa dia cakap? Kata dia, "Saya berzina ini sebenarnya bukan kehendak saya, tapi kerana Allah yang sudah menggerakkan. La tataharraku dzarratu illa biiznillah." Tak bergerak satu biji zarrah pun kecuali dengan kehendak Allah. La haula wala quwata illa billah. Dulu orang sesat sahaja. Orang berzina sahaja. Ini dia sesat berzina, tahu pula dalil. Pakai ayat Quran. Yudhillu bihi katsira. Banyak yang disesatkan Allah. Wa yahdi bihi katsira. Banyak yang diberi hidayah oleh Allah. Kamu yang sudah pergi ke masjid kampung baru, masjid jami', kamu semua dah diberi hidayah oleh Allah. Pergilah sana. Sedangkan aku ini masih lagi berzina. Aku ni sebenarnya disesatkan oleh Allah. Orang yang berfaham seperti ini sudah keluar daripada ahlu sunnah wal jamaah. Orang ini berfaham Jabriyah. Jim, ba, ara. Jabr, terpaksa. Dia kata dia hidup ini dia terpaksa. Sebenarnya saya tak mau minum khamar ini, tapi kerana terpaksa saya minum. Sebenarnya saya tak mahu mencuri, menerima rasuah ini, tapi kerana terpaksa saya terima. Sebenarnya saya tak mahu berzina ini, tapi kerana terpaksa, inilah hidup saya penuh dengan keterpaksaan. Maka orang ini sudah berfaham keluar daripada ahlus sunnah wal jamaah. Dia sudah berfaham Jabariyah. Esok lusa, bila berjumpa dengan orang macam bentuk seperti ini, kita dah tahu, oh, ini dia orang yang sudah terkeluar daripada golongan ahlus sunnah wal jamaah. Sebab tajuk kita malam ini adalah ahlus sunnah wal jamaah. Kelompok golongan pertama mengatakan dia hidup terpaksa. Tak ada kuasa manusia. Semua kuasa Allah sahaja. Lawan daripada Jabariyah adalah Qadariyah. Qadariyah berkata, saya berbuat, berkehendak, tidak ada takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah dua kelompok yang selalu bercanggah dalam sejarah. Selalu bertolak belakang. Yang satu berkata, aku tak ada kuasa, semua aku serahkan pada Allah. Sampai-sampai bila dia mabuk pun dia kata Allah yang salah.
Dia berzina pun dia kata Allah yang suruh. Dia tak ke masjid. Awak apa tak ke masjid? Orang ramai pergi ke masjid. Mereka yang ke masjid tu digerakkan Allah. Saya duduk di rumah ni tak ada gerak. Pernah jumpa orang macam ni? Ramai. Ini Jabariyah namanya. Ini orang Jabariyah. Dia kata majbur. Majbur. Saya terpaksa melakukan ini. Ini orang-orang sudah terkeluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lawan daripada Jabariyah. Allah tak ada kuasa. Selepas Allah ciptakan manusia, maka Allah biarkan manusia itu berbuat sekehendaknya. Dia nak makan, dia nak minum, dia nak berbuat. Free act. Bebas berbuat sekehendaknya saja. Ini Qadariyah. Maka kedua-dua ini terkeluar dari Ahlu Sunnah. Qadariyah awalnya, kemudian berubah menjadi Mu'tazilah. Wasil bin Atha. Nah, di mana Ahlu Sunnah wal Jamaah? Ahlu Sunnah wal Jamaah percaya kepada takdir. Kita balik kepada sunnah. Alaikum bisunnati, ikuti sunnahku. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin, dan sunnah khulafa' rasyidin. Min ba'di, sesudah aku mati nanti ada khulafa' rasyidin. Kita tetap beriman kepada takdir. Antu'mina billah, percaya kepada Allah. Wa malaikatihi, percaya kepada malaikat. Wa kutubihi, percaya kepada kitab. Wa rusulihi, percaya kepada rasul. Wa biqadri khairihi wa syarrihi, percaya kepada takdir baik dan buruk. Maka orang yang berpaham Ahlus Sunnah wal Jamaah, dia tidak condong kepada Jabariyah, tak pula condong kepada Qadariyah. Dia berpegang kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam akidah Imam Abul Hasan Al-Asy'ari ada namanya ikhtiar, ada namanya al-kasbu, yaitu usaha. Allah bagi engkau telinga, Allah bagi engkau mata, Allah bagi engkau hati dan fikiran, Allah bagi engkau kudrat, Allah bagi engkau iradat, engkau berusaha, ikhtiar. Tapi ketetapan ada pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah Ahlus Sunnah. Ini khamar. Mohon maaf. Memang bukan khamar. Tapi agak-agak khamar lah. Ini zam-zam. Maka orang Jabariyah, dia minum khamar. Dia minum khamar dengan penuh kesadaran. Dia minum khamar. Selepas itu dia mabuk. Selepas itu orang bertanya, mengapa awak minum khamar? Allah takdirkan saya minum. Maka orang macam ini sudah ada pada zaman Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab. Ya Umar, ya. Bagaimana orang macam ini? Kata Umar, cambuk dia, sebat dia. Selepas itu tambah lagi hukuman. Mengapa ditambah? Yang pertama, karena dia minum khamar. Yang kedua, karena bicara takdir tanpa ilmu yang benar. Maka mendapat dua hukuman. Esok-esok kalau ada orang buat macam ini, maka bagi dia hukuman tambahan. Kerana berbicara takdir tanpa ilmu. Yang satu pula berkata, tidak ada itu takdir. Tidak ada lauh mahfuz. Tidak ada qalam. Yang ada hanya aku dan perbuatan. Aku sekehendak. Hendak berbuat apa saja. Aku berkehendak. Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah Ta'ala bagi kita kudrat dan iradat. Maka saya pun minum air zam-zam, membaca Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin birahmatika ya arhamar rahimin. Kenapa pilih itu? Kerana Nabi suruh minum air zam-zam, Allah larang minum khamar. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, innamal ghamru, sesungguhnya khamar, wal maisir, judi, wal ansab, mengundi nasib, wal azlam, mengundi nasib, wal ansab, memotong untuk berhala, kambing, sapi, kerbau untuk berhala,
rijsun, najis, min amali syaitan, perbuatan syaitan. Fajtanibu, jauhi. Quran melarang, otak melarang, Allah melarang, Rasul melarang. Telinga mendengar, mata memandang, hati merenung, otak berpikir. Ada kudrat, ada iradat. Sampai masanya Allah akan bertanya. Inna sam'a, pendengaran. Wal basar, penglihatan. Wal fuad, hati. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan disoal. Semua akan ditanya. Semua akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah ahlus sunnah wal jamaah. Ulama besar daripada Suriah, Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, menulis satu kitab, Al-Insan, manusia, Bainal Musayyar wal Mukhayyar. Ada masanya kita musayyar, dijalankan, tak boleh berjalan. Musayyar, dijalankan. Tapi ada masanya kita mukhayyar. Mukhayyar, memilih antara minum khamar atau minum zam-zam. Antara salat atau duduk di kedai kopi. Antara berzikir atau mendengarkan lagu maksiat. Kita berada di antara pilihan. Musayyar, tak ada pilihan. Mukhayyar, ada pilihan. Manusia antara dua. Bainal musayyar wal mukhayyar. Menjadi orang Melayu dari Kuala Lumpur. Terlahir dari bapa Melayu, ibu Melayu. Besar, lahir, tua, mati. Tinggal di Kuala Lumpur. Itu musayyar atau mukhayyar? Dah banyak. Musayyar. Saya tak pernah memilih menjadi orang Sumatera. Pernahkah malaikat datang membawa kertas? Awak nak jadi orang apa, Abdul Somad? Saya musayyar. Tak memilih. Ini Allah yang memilihkan. Engkau lahir di sini, engkau lahir di sini. Tapi menjadi orang beriman, mukhayyar. Kita memilih. Kau pilih mana? Nak jadi kafir kah? Wa nafsin wa ma sawwaha, demi jiwa dan penciptaannya, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Engkau berada di antara pilihan, pakai guna telinga, guna mata, guna hati, guna pikir, guna kudrat, guna iradat. Kau berada di antara pilihan. Maka orang beriman ahlus sunnah wal jamaah jangan jatuh pada Jabariyah, jangan jatuh pada Qadariyah, tapi berpeganglah kepada ahlus sunnah wal jamaah. Ini sekarang banyak orang mengaku aku ahlus sunnah. Dia balik ke rumah, maaf, dalam keadaan anak, gadis, perempuan menjaga kehormatan. Tapi suatu ketika dia silap, dia tersalah. Dia balik ke rumah dalam keadaan maaf, hamil 3 bulan tanpa suami. Ditanya orang tuanya, mengapa ini bisa terjadi? Ayah, terimalah, ini sudah kehendak Allah. Kalau begitu maka batallah hukum rajam. Az-zaniyatu, pezina perempuan. Wazani, pezina lelaki. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Cambuk mereka 100 kali bila belum menikah. Wasyaikhu, lelaki yang sudah menikah. Wasyaikhatu, perempuan yang sudah menikah. Idza zanaya, kalau berzina, farjumuhumal batta, rajam sampai mati. Pandang bagaimana Nabi memahami takdir. Tapi saudara kita yang ada di Bosnia, Herzegovina, diperkosa oleh lelaki tentara dari Serbia, Slobodan Milosevic. Dia menjaga kehormatannya, dia menutup auratnya, tidak mau berkhulwat dengan lelaki yang tak mahram. Tiba-tiba suatu malam datang tentara Serbia. Dia buatkan perbuatan yang tak diridai Allah. Maka tidak ada jalan lain selain berkata qaddarallah. Takdir dari Allah SWT. Ini mesti duduk. Kalau tidak nanti umat Islam akan terjerumus kepada Jabariyah atau Qadariyah. Mana yang lebih banyak orang terjerumus?
kepada Jabariyah atau Qadariyah? Banyak kepada Jabariyah. Apa sebab? Sebab Jabariyah ini sedap-sedap saja. Kenapa awak berzina? Aku sebenarnya tak nak berzina, tapi aku terpaksa. Kenapa awak mencuri? Sebenarnya aku tak nak mencuri, aku terpaksa. Kenapa awak tak bayar hutang? Aku sebenarnya nak bayar hutang, tapi itulah aku terpaksa tak bayar hutang. Jabariyah, tapi mulut mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jabariyah menggugurkan hukum syar'i. Orang yang Jabariyah, maka batallah hukum zina, maka batallah hukum curi. As-sariqu, lelaki pencuri, was-sariqatu, perempuan mencuri, faqta'u aydiyahuma, potong tangannya, ditangkap dia. Kenapa awak mencuri? Sebenarnya saya tak nak mencuri. Mengapa mencuri? Allah menyuruh saya mencuri. Batallah hukum syar'i, batallah hukum taklifi, batallah hukum halal, haram, wajib, sunat, mubah. Kerana Al-Quran ini diturunkan Allah untuk menghukum manusia yang bertanggung jawab terhadap segala perbuatannya. Rumah sudah dikunci, kuncinya disimpan di dalam peti, petinya dalam keadaan aman, masuk juga pencuri. Qadarallah, ini sudah di luar daripada kuasa kita. Beriman kepada takdir Allah. Tapi orang yang meletakkan hartanya, tidak dia jaga, hilang, maka ini adalah sebab akibat. Ini bukit. Antara dua bukit ada tanah yang landai, tanah yang rendah, disebut dengan wadi, lembah. Lembah di sini, lembah di sini. Tiba-tiba lembah tempat sahabat ini ada penyakit namanya ta'un, penyakit menular. Maka Sayyidina Umar bin Khattab berkata, mari kita pindah dari lembah ada penyakit ta'un kepada lembah yang lain. Apa kata sahabat? Mengapa kita tidak terima saja takdir Allah ini? Mengapa kita tidak duduk saja di sini menunggu mati? Apa kata Sayyidina Umar? Kita pindah dari takdir yang buruk kepada takdir yang baik. Begitu sahabat memahaminya. Maka bila tuan dalam keadaan sakit, tidak duduk berpangku tangan menunggu mati. Kita tak pergi ke hospital kah? Kita terima saja. Kalau sehat-sehat, kalau mati-mati. Ini Jabariyah. Kita pergi ke hospital, kita cari dokter, kita minum obat, kita berusaha. Bahwa takdir datang, terima. Tapi sudah ada ikhtiar. Tak duduk berpangku tangan. Ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan lepaskan ayat Al-Quran, jangan ambil hadis Nabi, tarik, lalu tercabut dari kehidupan sahabat. Alaikum bisunnati, hendaklah kamu ikut sunnahku. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin, dan sunnah khulafa' rasyidin. Mim ba'di, sesudah aku mati nanti, akan ada khulafa' rasyidin. Abdu alaiha bin nawajiz, gigit, pakai gigi gerahap. Maka anak-anak kita harus kita ajarkan pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan sampai dia terpesongkan kepada kiri Jabariyah atau kanan Qadariyah, Mu'tazilah. Ini dalam memahami takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita lanjutkan. Orang yang meninggalkan sholat berarti dia melakukan dosa besar. Karena solat itu sudah ditetapkan Allah Ta'ala. Man taraka salata muta'ammidan. Siapa yang meninggalkan solat secara sengaja, faqad kafara. Maka kafirlah dia secara nyata. Nah, kafir di situ apakah kafir jahid, kafir kharij anil millah, keluar daripada Islam, atau kufur nikmat? Nah, ini perlu didudukkan. Kalau ada orang minum khamar, apakah perbuatannya itu mengeluarkan dia dari Islam sehingga dia kafir, atau dia setakat fasik? Maka muncul pula dua kelompok bid'ah yang keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sunnah lawannya bid'ah. Ahlus Sunnah, Ahlul Bid'ah. Dulu kalau disebut Ahlus Sunnah,
lawannya adalah ahlul bid'ah. Ahlus sunnah meyakini manusia punya ikhtiar, manusia punya usaha, manusia punya amal. Tapi Jabariyah mengatakan manusia tak ada amal. Ahlul bid'ah. Qadariyah tak percaya kepada takdir, tak mengikut pada sunnah. Ahlul bid'ah. Ahlus sunnah wal jamaah. Abul Hasan al-Ash'ari. Lalu kemudian masalah pelaku dosa besar. Bila ada orang melakukan dosa besar, kata Khawarij, maka dia kafir, kekal dalam neraka selamanya. Ini yang paling keras. Khawarij. Datang Murji'ah. Apa kata Murji'ah? Iman tidak bertambah, tidak berkurang. Iman pezina, iman peminum khamar, iman pencuri sama dengan iman Nabi. Ini keluar daripada Ahlus Sunnah. Mereka ini bercanggah, bertolak belakang. Kata Khawarij, bila ada orang minum khamar, kafir, masuk neraka jahanam. Bila ada orang berzina, kafir, masuk neraka jahanam. Bila ada orang mencuri, kafir, masuk neraka jahanam. Ini Khawarij. Datang Murji'ah. Kata Murji'ah, berzina, mencuri, minum khamar, tidak menyebabkan iman berkurang. Kerana iman tidak bertambah dan tidak berkurang. Dua kelompok yang bercanggah. Dua kelompok yang kontradiktif. Dua kelompok yang tidak sejalan. Yang satu mengatakan pelaku dosa masuk neraka kekal kafir. Yang satu mengatakan orang yang melakukan dosa maka dia tidak mempengaruhi imannya. Kira-kira yang sekarang ini banyak Khawarij atau Murji'ah? Murji'ah. Maka dia tenang saja dia minum. Awak kenapa minum khamar? Yang penting iman saya ada. Masalah saya minum ni tak apa-apa. Ini Murji'ah ni. Nanti kalau jumpa ada orang, siapa minum khamar, kafir, neraka jahanam. Khawarij. Zaman berganti, musim berubah, kelompok-kelompok yang dulu ada, muncul datang bangkit lagi kembali. Sekarang, abad 21, Khawarij ada, Murji'ah ada, Jabariyah ada, Mu'tazilah ada, Qadariyah ada. Walaupun namanya tidak, saya tak jelaskan nama, tapi pemahaman orang masuk dalam 5. Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah, Khawarij, Murji'ah. Nah, bagaimana dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Kita tanya dulu. Kamu kenapa minum khamar? Saya minum khamar kerana saya suka. Percaya kamu pada ayat Quran yang mengatakan innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amal syaitan? Saya percaya, tapi saya belum sanggup melakukannya. Maka orang ini tidak kafir, tapi dia fasik. Dia tetap masuk neraka, tapi nanti setelah dicuci, dibasuh, dia tetap juga pada akhirnya masuk surga. Ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dia fasik, tapi dia tidak kafir kekal dalam neraka. Tapi bila dia berkata, aku minum khamar sebab aku suka khamar, adapun yang ayat dalam Quran itu aku tak percaya, ini orang kafir. Maka tidak serta-merta mudah mengkafirkan orang, kerana bila kita kata dia kafir, padahal dia tak kafir, maka kitalah yang kafir. Untuk itu perlu kita tanya dulu. Awak tadi minum khamar. Ya. Mengapa minum khamar? Sebab menurut saya ayat tentang khamar itu tidak relevan, tak cocok, tak sesuai lagi dengan zaman. Ini orang kafir, halal darahnya. Mengapa begitu? La ya'illu damu mri'im muslim illa bi ihda salas. Tidak halal darah orang muslim kecuali dia melakukan 3. Yang pertama, an-nafsu bin nafsi, pembunuh. Sesiapa yang membunuh, maka dihukum bunuh, pancung kepalanya. Yang kedua, as-sayyibuz zani, pezina. Orang yang berzina, sudah menikah, dia tidak dipancung, tapi dirajam, dilempar batu hingga mati. Supaya dia tidak lari, digali tanah, dikubur sekerat badannya, lepas itu lempar batu sampai mati. Yang ketiga, at-tariku lidini, meninggalkan agama, mengingkari syariat Islam,
sesuai syariat Islam ini untuk zaman sekarang. Afatu'minuna bi ba'dil kitab. Apakah kamu percaya kepada sebagian Al-Quran? Wa takfuruna bi ba'd. Yang sebagian kalian kafirkan. Maka terimalah Al-Quran secara sempurna. Udkhulu fis silmi kafah. Terimalah dari Al-Fatihah sampai ke An-Nas. Jangan mengikat macam ikat tali sepatu. Tali kasut. Terasa sempit dilonggarkan, terasa lapang disempitkan. Kalau ikatnya simpul mati. Terima dari Al-Fatihah sampai ke An-Nas. Salat terima, puasa terima, umrah terima, haji terima, hukum zina terima, hukum curi terima. Jangan berkata masalah salat aku terima, puasa aku terima, tapi untuk yang lain ini nampaknya aku lebih faham daripada Allah Ta'ala. Ini orang tidak menerima Islam secara sempurna. Islam isi alam sahaja. Bukan Islam agama sebagai way of life, jalan hidup yang dipakai dari lahir sampai mati. Minal mahdi ilal lahdi. Kita dah paham khawarij. Mudah mengkafirkan orang. Salah sikit, kafir, neraka jahanam. Kita sudah paham pula murji'ah. Murji'ah terlampau memudah-mudahkan orang. Berzina sila berzina, mencuri sila mencuri, tipu-tipu sila tipu. Iman kau tetap sempurna. Ini khawarij. Sedangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bila dia salah, dia dihukum. Tapi dia tidak kita kafirkan. Kalau memang tak kafir, nanti bila di akhirat, dia masuk neraka. Tapi selepas dia dicuci, dibasuh, bersih, dia akan masuk ke dalam surga. Oh, kalau begitu aku pilih yang basuh ajalah. Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Sesiapa yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk surga. Wa in zana wa in saraq. Bagaimana kalau dia berzina? Bagaimana kalau dia mencuri? Wa in zana wa in saraq. Berzina, mencuri, dia tetap masuk surga. Oh, sedapnya Islam. Tinggal ucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk surga. Ya. Wa in zana wa in saraq. Walau berzina, walau mencuri masuk surga. Ya. Masuk surga, tetap masuk surga. Tapi masuknya bila? Kita selalu tiap hari berkata, waqina azabannar. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Maknanya, jangan kami kena azab neraka. Ya belu ka'baihi sampai ke mata kaki, api neraka sampai ke mata kaki. Yaghli bihadi mahuhu, menggelegak, mendidih otak di kepala. Maka kita minta jauh daripada azab neraka. Mudah-mudahan kita semua terselamat dari azab neraka, insyaAllah. Anak cucu cicit kita berpegang kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan masuk Khawarij, jangan masuk Murji'ah, jangan masuk Qadariyah, jangan masuk Mu'tazilah, jangan masuk kepada fitnah-fitnah kelompok Ahlul Bid'ah. Berpegang kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa sunnah itu? Ma udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin, cakap, au fi'lin, perbuatan, au takririn, takrir. Itulah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apakah kita ni Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ya, kita Ahlus Sunnah wal Jamaah berpegang kepada qaulin, cakap, ucapan Nabi, fi'lin, perbuatan Nabi, takririn, segala ketetapan Nabi. Orang yang keluar daripada ini maka bercanggah dengan Ahlus Sunnah, maka mereka adalah Ahlul Bid'ah. Memahami ayat-ayat mutasyabihat. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah duduk di atas arasy. Istawa. Apa makna istawa? 3. Al-istiqrar, menetap. At-tamakkun, bertempat.
Al-julus, duduk. Maka kalau dipahami Ar-Rahman alal arsyistawa, Allah duduk di atas aras, maka keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kenapa? Karena Quran mengatakan walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak setara dengan apapun. Ayat lain berkata laisa kamitslihi syai'un. Dia tak sama dengan apapun. Ustaz Somad, ya. Bagaimana makna Ar-Rahman alal arsyistawa? Allah bersemayam di atas aras. Allah duduk di atas aras. Sebagaimana aku duduk di atas kerusi ini. Mujassimah. Kafir. Tajsim. Mujassimah. Diambil dari kata jisim. Badan. Physically. Kaki. Tangan. Muka. Allah bertangan, Allah berkaki, Allah berwajah, Allah duduk. Maka menyamakan Allah dengan makhluk. Masuk dalam kelompok yang keenam. Mujassimah. Khawarij. Mu'tazilah. Qadariyah. Jabariyah. Murji'ah. Kemudian Mujassimah. Ini semua kelompok-kelompok ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah yang keluar daripada ahlus sunnah wal jamaah. Maka Imam Malik bin Anas, Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah, meninggal tahun 179 Hijrah. Makamnya di Baqi, di samping Masjid Nabawi, kota Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manakala ia ditanya tentang istiwa, Imam Malik, ya, apa makna Allah istiwa di atas arsy? Imam Malik menjawab, al-istiwa maklum. Makna istiwa semua orang maklum, semua orang tahu. Wal kaifiyatu majhulah. Bagaimana Allah istiwa di atas arsy, tiada siapa yang tahu. Wal imanu bihi wajib. Beriman kepada istiwa wajib. Wal su'alu anhu bid'ah. Bertanya tentang itu bid'ah. Karena sahabat Nabi tak pernah menanyakan itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang paling selamat tafwid, serahkan pada Allah. Makanya mereka bila ditanya tentang tangan Allah, tafwid, serahkan pada Allah. Yadullah fauqa aidihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Apa makna ini? Serahkan pada Allah. Wallahu a'lam bissawab. Yauma yukshafu an saqin. Pada hari itu disingkapkan betis kaki Allah. Apa makna kaki Allah? Wallahu a'lam bissawab. Kullu man 'alaiha fan. Semua yang di atas dunia ini binasa. Wa yabqa wajhu. Yang kekal cuma wajah. Apa makna wajah Allah? Wallahu a'lam bissawab. Serahkan pada Allah Ta'ala. Inilah salaf. Inilah salaf. Apa salaf itu? Khairul qurun qarni. Sebaik-baik abad-abadku. Tsummal ladzina yalunahum. Satu abad sesudah itu. Tsummal ladzina yalunahum. Satu abad sesudah itu. Salaf. 3 abad pertama. Inilah abad salaf. 4, 5, 6, 7, 8 sampai kita hari ini 1438. Ini adalah khalaf. Salaf. Salaf. 3 abad pertama. Khalaf. 4, 5, 6 sampai hari ini. Maka bila ada orang hari ini berkata, aku ni salaf, maka dia sebenarnya sudah lama mati. Kerana salaf itu 3 abad pertama. Bila ada ustaz ditanya, Ustaz, apa makna Ar-Rahman alal arsy istawa? Saya serahkan pada Allah. Wallahu a'lam bissawab. Apa makna yadullah fauqa aydihim? Saya serahkan pada Allah. Wallahu a'lam bissawab. Apa makna yauma yukshafu an saqin? Saya serahkan pada Allah. Allahu a'lam bissawab. Ini ustaz salaf. Saya pensyarah di university. Bila mahasiswa bertanya pada saya, Ustaz Somad, ya, apa arti yadullah fauqa aydihim? Wallahu a'lam bissawab. Apa arti yauma yukshafu an saqin? Wallahu a'lam bissawab. Apa arti Ar-Rahman alal arsy istawa? Wallahu a'lam bissawab. Saya khawatir bila ada orang lain tanya, dia tunjuk, itu ustaz apa? Itu ustaz wallahu a'lam bissawab.
Sebab bila kita tanya tentang ni, dia kata wallahu a'lam bissawab. Maka datanglah ulama mentakwilkan, ditakwilkan sarful lafzi min ma'nan haqiqi ila makna majazi. Mengalihkan dari makna hakiki kepada makna majazi. Istiwa, makna hakikinya duduk di atas kerusi. At-tamakkun wal julus istiqrar. Duduk mengambil tempat di atas kursi. Itu makna istiwa. Tapi ini makna hakiki, mustahil bagi Allah. Maka ditakwilkan kepada makna majazi. Istiwa artinya istila, berkuasa. Ar-Rahman alal arsy istawa. Allah duduk di atas kerusi. Mustahil bagi Allah duduk di atas kerusi. Lalu apa maknanya di situ? Istila, Allah berkuasa. Bukan Allah duduk di atas kerusi. Kalau Allah duduk di atas kerusi, di atas aras singgasana, maka di mana dia sebelum kerusi itu ada? Maka dia berhajat. Maka ulama pun menyusun sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam. Ini semua untuk membantah ahlul bid'ah yang menyerupakan Allah dengan makhluk. Allah di atas, batal dengan apa? Mukhalafatuhu lil hawadis. Dia bercanggah dengan hawadis. Puan di atas, Allah di atas. Menyamakan Allah dengan puan. Allah munazzahun anil jihati sid. Allah suci dari 6 arah. Dia tak di muka, dia tak di belakang, dia tak di atas, dia tak di bawah, dia tak di kanan, dia tak di kiri, dia tak di dalam, dia tak di luar. Dia sudah ada sebelum arah, waktu, zaman ada. Maka tak layak dikatakan dia di mana. Allah menciptakan aras bukan untuk menjadikan aras sebagai tempat, tapi untuk menunjukkan bahwa dia berkuasa. Allah menciptakan aras bukan untuk menjadikan aras sebagai singgasana sehingga dia tampak berkuasa, tapi dia ingin menunjukkan dia kuasa atas segala sesuatu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Inilah pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan terima kaji dari Ustaz Abdul Somad, sebab dia mentakwil. Semua yang mentakwil keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini fitnah, fitnah. Ini fitnah zaman modern. Kalaulah orang mentakwil dikeluarkan dari Ahlus Sunnah, maka Imam Bukhari mentakwil. Buka kitab Sahih Al-Bukhari. Imam Bukhari mentakwil. Apa kata Imam Bukhari? Kullu syai'in halikun illa wajhah. Kullu syai'in, segala sesuatu, halikun, binasa, illa wajhah, kecuali wajahnya. Imam Bukhari mentakwil illa mulkah, kecuali kuasanya. Karena kalau diartikan wajhah itu wajah, Allah berwajah, maka batallah ayat laisa kamislihi syai'un. Maka Imam Bukhari mentakwil kullu syai'in halikun illa wajhah, segala sesuatu binasa kecuali wajahnya. Kata Imam Bukhari, mulkah, wajah di situ maknanya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila ada orang memaknai ini tak boleh ditakwil, kullu syai'in halikun illa wajhah, maka wajah yang di sini adalah wajah, yang lain hancur, tinggal wajahnya saja. Angribit lah Allah tu. Allah tidak dapat dikatakan wajah, maka Allah Subhanahu wa taala kekal abadi, ditakwil dari makna hakiki kepada makna majazi. Imam Bukhari salaf. Imam Bukhari salaf apa khalaf? Salaf. Mengapa Imam Bukhari salaf? Karena Imam Bukhari meninggal dunia tahun 256. 256. Salaf apa khalaf? Salaf. Imam Bukhari mentakwil. Imam Malik mentakwil. Mana dalil Imam Malik mentakwil tentang turun Allah?
Kata Imam Malik, bukan Allah turun. Tanazzala amruhu, perkaranya turun. Bukan dia turun. Allah turun naik. Na'udzubillah, menyamakan Allah dengan makhluk. Dia naik, dia turun. Allah naik, Allah turun. Sama dengan makhluk. Maka mensucikan Allah. Itulah mengapa setiap disebut kata Allah ditutup dengan subhanahu wa ta'ala. Subhana, maha suci dia daripada sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Maka setiap menyebut kata Allah subhanahu wa ta'ala, maha suci, maha tinggi. Maka kalau mau selamat, berpeganglah kepada ahli sunnah wal jamaah. Jangan katakan Imam Asy'ari membuat akidah baru. Imam Abul Hasan al-Asy'ari menyusun menjadi ilmu yang sempurna. Sama dengan Imam Syafi'i. Apakah sebelum Imam Syafi'i tak ada usul fiqh? Usul fiqh sudah ada, tapi tersusun rapi secara sistematik. Maka pada zaman Imam Asy-Syafi'i, dia tulis dalam kitab namanya Ar-Risalah. Begitu juga dengan akidah. Akidah sudah ada sejak Nabi, zaman sahabat, tabi'i, tabi'i. Tapi baru tersusun rapi pada zaman Imam Abul Hasan al-Asy'ari. Islam ini isinya 3. Tak lebih tak kurang daripada 3. Akidah. Allah, malaikat, Rasul, kitab, surga, neraka, alam barzah, takdir. Syariah, halal, haram, makruh, mubah, salat, zakat, puasa, haji, jihad, khilafah. Akhlak, mensucikan hati daripada syirik, daripada takbur, daripada riya, daripada sum'ah. Maka dimanapun tuan-tuan mengkaji, daripada maghribi sampai masyriqi, maka tak keluar daripada 3. Aqidah, syariah, fiqh, akhlak, mensucikan hati kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ini kita bahaskan tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka bersyukur kepada Allah menjadi bangsa warga Kuala Lumpur, bil khusus Malaysia secara amnya, as-sawadul a'zam, masyarakat terbesar adalah akidah Asy'ari. Malaysia ditubuhkan berpegang kepada akidah Asy'ari, fiqh Syafi'i, tasawuf Sunni, Junaid al-Baghdadi dan Abu Hamid al-Ghazali. Saya belajar di Maghribi juga 3. Akidah Asy'ari, fiqh Maliki, tasawuf Junaid al-Baghdadi dan Abu Hamid al-Ghazali. Saudara-saudara kita yang ada di India, ini agak berbeza sedikit. Akidah Maturidi, fiqh Hanafi, tasawuf tetap Junaid al-Baghdadi, tasawuf Sunni, bukan tasawuf falsafi, menyatu dengan Tuhan, ittihad, hulul, tidak. Allah bertempat kepada diri manusia, tidak. Tapi Sunni yang dituliskan oleh Imam Abu Hamid al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Maka berpeganglah kepada yang 3 ini. Itulah dia as-sawadul a'zam, masyarakat yang paling besar, Ahlus Sunnah wal Jamaah. La tajtami'u ummati ala dhalalatin. Umatku tidak akan terpesong, tersesat selama dia berpegang kepada jamaah. Hendaklah kamu berjamaah. Kerana apa? Kerana singa tidak akan menerkam, melainkan kambing yang melepaskan diri daripada jamaah. Maka berjamaahlah, hadir pada majlis jamaah. Tuan Syekh Nuruddin Marbu Al-Makki Al-Banjari, akidah Asy'ari, fiqh Syafi'i, tasawuf Sunni, Abu Hamid al-Ghazali dan Junaid al-Baghdadi. Al-Habib Ali Zainal Abidin. Maka berpegang kepada dari Hadramaut, Tarim, Habib Umar bin Hafiz, akidah Asy'ari, fiqh Syafi'i, tasawuf Junaid al-Baghdadi dan Abu Hamid al-Ghazali. Ustaz Abdul Somad, akidah Asy'ari, fiqh Syafi'i dan tasawuf Junaid al-Baghdadi, Abu Hamid al-Ghazali. Maka pegang ini, insya Allah kita akan selamat
maka perjuangkan terus. Ada majelis-majelis ilmu, datang, hadiri. Karena apa? Karena orang yang tidak berpegang, dia akan terpesong. Bagaimana dia belajar? Belajar dari youtube.com. Boleh, tak salah. Tapi apa hal yang kita bercanggah dengan ahlu sunnah, kita mesti tanyakan kepada jamaah. Maka malam ini dimaklumkan, kita tazkirah sampai pukul 9. Lepas itu ada yang merasa dalam pikiran, ini saya belum lagi faham. Kita boleh tuliskan di kertas, kita akan jawab dalam soal jawab. InsyaAllah azan isya pukul 8.23, kita akan break sejenak. Tapi saya akan jelaskan tentang Asy'ariyah, tentang Abu Hamid Al-Ghazali, tentang bagaimana menyikapi perbezaan-perbezaan. Di antara yang merosakkan persatuan kita adalah terlalu mudah membid'ahkan orang. Padahal bila kita berkata, hai pelaku bid'ah, maka berarti kita sudah berkata, hai penghuni neraka jahanam. Kerana bid'ah, dalalah, nar. Nanti selepas azan isya, kita akan sambungkan tentang bahayanya menuduh orang mudah pelaku bid'ah. Padahal perbuatan itu belum tentu bid'ah. Ini yang dikatakan sahabat saya, murid langsung daripada ulama Saudi Arabia, Syekh Ibn Uthaymin. 4 tahun mulazamah kepada Syekh Ibn Uthaymin. Nama dia Ustaz Abdullah Hadrami di Malang, Jawa Timur. Apa kata beliau? Bila engkau katakan kepada saudaramu, hai pelaku bid'ah, maka automatically kau sudah berkata, hai penghuni neraka jahanam. Maka kalau tak yakin betul bid'ah, jangan katakan bid'ah. Adapun yang 6 kelompok tadi, memang kelompok ahlul bid'ah. Ulama mengatakan, Khawarij bid'ah, Murji'ah bid'ah, Mu'tazilah bid'ah, Qadariyah bid'ah, Jabariyah bid'ah. Tapi kepada sesama ahli sunnah, maka jangan katakan pelaku bid'ah. Hanya kerana berbeza pada kunut subuh, kau katakan dia pelaku bid'ah. Ini tak pernah ada dari ulama zaman dulu. Mazhab Syafi'i berkunut subuh, Imam Hambali tak berkunut subuh. Tak pernah Imam Hambali mengatakan, hei Syafi'i, kau pelaku bid'ah. Maka sama dengan artinya, hai penghuni neraka jahanam. Disitulah makna nata'awan fima tafaqna. Mari kita berlapang dada menerima perbezaan. Nattafiq fima tafaqna, wa nata'awan fima talafna, nakhtalif fima tafaqna, nata'awan fima ikhtalafna, na'mal fima tafaqna, wa nata'awan fi makhtalafna. Pada perkara yang kita sepakati, mari kita beramal. Pada perkara yang kita ikhtilaf, mari kita berlapang dada. Bila tidak dibuat Nabi, maka perkara itu bid'ah. Maka ini kaedah membuat sesama ahlus sunnah bercanggah, berkelahi, bertengkar, bahkan sampai membid'ahkan, mendolalahkan, menyesatkan, na'udzubillah sampai mengkafirkan. Padahal sunnah itu ada 3. Yang pertama, qauliyah, cakap, ucapan Nabi. Nabi tak pernah buat. Yang kedua, fi'liyah. Memang betul Nabi pernah buat. Yang ketiga, taqririyah. Sahabat yang melakukan dan Nabi mempersetujui perbuatan sahabat. Nabi tak pernah buat sama sekali. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu doa tidak pernah dibaca Nabi sama sekali. Nabi menjadi imam. Allahu Akbar. Ada seorang sahabat membaca di belakang. Ia jadi makmum. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Selepas salat, Nabi bertanya, siapa yang membaca Allahu Akbar kabira itu tadi? Dia mengaku, aku yang membaca ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Futihat abwabus sama, terbuka pintu langit kerana doa yang engkau baca. Andai dipakai kaedah, bila tidak dibuat Nabi bid'ah, tentu dipakai Nabi kaedah itu. Siapa yang membaca Allah Akbar kabira tadi?
aku ya Rasulullah, aku tengok pintu neraka terbuka kerana engkau pandai memandai membuat doa yang tak aku ajarkan. Dari situlah ulama mengambil kaedah bahawa tidak mesti dilakukan Nabi. Kerana jika disyaratkan mesti dilakukan Nabi, banyak sekali perbuatan. Tapi itu kan sunnah takririyah. Betul, Nabi memperakuinya setelah hari itu. Bagaimana sebelumnya? Dia tak pernah bertanya kepada Nabi. Dia tak pernah tanyakan kepada Nabi, ya Rasulullah, aku ada buat doa, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bolehkah aku amalkan ini? Dia tak tanya itu pada Nabi. Sampai Nabi sendiri mendengar, barulah hukum itu keluar. Sami Allahu liman hamidah. Nabi mengajarkan Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Tapi ada sahabat membaca doa lain. Sami Allahu liman hamidah. Apa dia baca? Alhamdulillah hamdan tayyiban katsiran mubarakan fih. Itu Nabi tak pernah ajarkan doa. Nabi tak pernah buat. Nabi tak pernah sampaikan kepada sahabat. Sami Allahu liman hamidah. Seorang sahabat membaca di belakang Alhamdulillah hamdan tayyiban katsiran mubarakan fih. Selepas sembahyang Nabi bertanya, siapa tadi yang membaca itu? Ana, aku yang baca ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Ra'aitu bid'an wa thalathina malakan yabtadirun. Aku tengok, aku pandang 39 malaikat turun berlomba-lomba ingin mencatat, menulis doa yang kau baca. Andailah tidak boleh membuat doa, membuat-buat amal yang tak dilakukan Nabi, dipakai kaedah kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, maka tentu Nabi berkata, siapa yang memandai-pandai membuat doa tadi? Aku tengok 39 malaikat ingin mencabut nyawamu karena kau pandai membuat doa yang tak kuajarkan. Ini sunnah takririyah. Selepas Nabi bagi tahu. Sebelum Nabi bagi tahu, apa namanya? Begitu juga dengan solat sunat wudhu. Sembahyang sunat 2 rakaat selepas wudhu. Nabi tak pernah bagi tahu. Nabi tak pernah ajarkan. Nabi tak pernah buat. Nabi panggil Bilal. Ta'al Bilal. Sami'tu daffana alaika baina yadayya fil jannah. Aku dengar suara selipar, suara sandal engkau di dalam surga. Kresek, kresek, kresek. Apa amal yang kau lakukan? Kata Bilal, aku tak pernah meninggalkan sembahyang sunat 2 rakaat selepas wudhu. Itu tak pernah ditanyakan Bilal ke Nabi. Bilal tak pernah bertanya, ya Rasulullah, bolehkah aku melaksanakan solat sunat 2 rakaat selepas wudhu? Dia laksanakan terus-menerus. Sampai akhirnya Nabi yang bertanya. Setelah Nabi bagi tahu, baru namanya sunnah takririyah. Sebelum itu apa namanya? Itu murni daripada ijtihad sahabat yang dibenarkan oleh Nabi. Nabi tak pernah buat. Nah, itu ketika Nabi masih hidup. Bagaimana selepas Nabi wafat, meninggal dunia? Sahabat membuat amal yang tidak dilakukan Nabi SAW. Apa dia contoh? Abdurrahman ibn Auf, sahabat Nabi. Bila dia balik ke rumah malam, dia baca ayat kursi di 4 sudut rumah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Buka kitab Syiar A'lam An-Nubala. Abdurrahman ibn Auf bila balik ke rumah, dia baca 4 sudut rumah ayat kursi 1 kali, ayat kursi 1 kali, ayat kursi 1 kali, ayat kursi 1 kali. Puan-tuan malam ni balik ke rumah, baca ayat kursi 4 sudut rumah. Tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diajarkan Nabi. Tunjukkan saya mana hadis Nabi mengajarkan, hai orang beriman, bila engkau balik ke rumah, baca ayat kursi di 4 sudut rumah. Tidak ada. Lalu Abdurrahman bin Auf melakukan itu. Begitu dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala, dalam biografi sejarah Abdurrahman bin Auf. Apa itu namanya? Kalaulah dipakai kaedah, bila tidak dibuat Nabi neraka, maka Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi, yang kita katakan radhiyallahu an, masuk neraka. Sebab dia tidak melakukan. Nabi tak pernah buat. Maka kaedah ini boleh membuat orang menjadi berkelahi, bertikai, berkonflik. Kalau sesama orang yang sudah di masjid berkelahi gara-gara kaedah ini, maka orang yang di luar masjidlah yang akan tertawa bertepuk tangan.
menengok kita saling membid'ah-bid'ahkan. Oleh sebab itu, ini umat Islam mesti dijaga daripada tabdi', tafsir selama perbuatan itu, apa kata Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, perbuatan yang tidak dibuat oleh Nabi, tapi dia masih bernaung di bawah sunnah. Idza wafaqas sunnah fa bid'atu huda. Kalau dia masih bernaung di bawah sunnah, maka dia bid'ah huda. Bid'ah huda namanya. Bukan bid'ah dhalalah. Wa idza khalafatis sunnah. Kalau bercanggah, bertentangan dengan sunnah, fa bid'atun mazmumah. Maka dia bid'ah mazmumah. Oleh sebab itu, Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani tidak menghukum maulid itu bid'ah. Kerana masih bernaung di bawah sunnah. Itu yang berbicara bukan Abdus Somad. Itu Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Hafaz hadis 300.000 hadis. Apa kata Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani? Yang diambil nukil pendapatnya oleh Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi, bahwa maulid masih dipayungi, dilindungi oleh dalil-dalil sunnah. Apa dalilnya? Pertama, wa dzakkirhum bi ayyamillah. Ingatkan mereka tentang nikmat-nikmat Allah. Ini umat Muhammad ini, ingatkan mereka tentang nikmat Allah. Nikmat umur, nikmat damai, nikmat aman, nikmat sehat, nikmat anak, nikmat istri. Bersyukur pada nikmat Allah. Tapi ada nikmat yang paling besar. Apa dia? Nikmat lahirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Ingatkan mereka tentang nikmat Allah. Di tengah mereka lupa, diingatkan dengan Valentine, diingatkan dengan April Mop, diingatkan dengan Merry Christmas. Maka ingatkan mereka tentang nikmat terbesar, nikmat lahirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berkumpul anak bangsa, berkumpul orang-orang Melayu di masjid. Untuk apa? Mengenang nikmat yang besar. Begitu kata Imam Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Ada seorang ulama, hafaz hadis 300.000 hadis. Dia mengatakan maulid tidak bid'ah. Ada seorang ustaz, hafal hadis 3 hadis. Itu pun kalau laptop dia hidup. Kalau laptop mati, hilang hadis. Al-ilmu fil laptop. Membid'ahkan maulid. Saya Abdul Somad mengikut Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Saya Abdul Somad mengikut Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam masalah ini. Kalau tuan-tuan nak ikut juga Al-Hafiz Al-Laptop tadi, atas serahlah. Al-Hafiz Al-Youtubiyah, Al-Hafiz Al-Laptopiyah, Al-Hafiz Al-Googeliyah. Ini Al-Hafiz, hadis di kepalanya. Apa kata Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti? Hafiztu mi'atai alf hadis. Aku hafaz 200.000 hadis. Law wajadtu aktsara min dzalika la hafiztuha. Kalau aku dapat lebih daripada itu, maka aku pun akan hafaz juga. Begitulah kekuatan hafaznya. Alim dalam bidang tafsir. Maka tafsir dia 2. Tafsir Jalalain, Jalaluddin As-Suyuti, Jalaluddin Al-Mahalli. Ad-Durrul Mansur fit Tafsir bil Ma'sur, Imam As-Suyuti. Dalam bidang fiqh dia menulis apa itu? Kitab Al-Asbah wan Nazair, Qawaidul Fiqh. Dalam bidang ulumul hadis, satu kitab besar, induk daripada ulumul hadis, Tadribur Rawi, Syarah Taqrib An-Nawawi. Dalam bidang hadis dia menulis kitab Al-Jami' Al-Kabir. Jami' berkumpul semuanya. Al-Kabir, kitab hadis yang besar. Dan dia memperakui Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak pernah bercerita tentang hari kelahirannya. Kalau ada dia bercerita tentang hari kelahirannya, mana hadisnya? Mana?
Yang dia tanya ini orang awam. Tentu orang awam tak tahu. Tapi kalau dia tanya orang alim, maka ulama menjawab. Nabi bercerita tentang hari kelahirannya. Mana? Dzaka yauma wulidtu. Mengapa engkau puasa hari Isnin ya Rasulullah? Nabi menjawab, dzaka yauma wulidtu, hari Isnin aku lahir. Wa yauma bu'itstu, hari Isnin aku dibangkitkan. Wa yauma unzalu alayya, hari Isnin wahyu diturunkan kepada aku. Dia bercerita tentang hari kelahirannya. Bahkan dia mengingat-ingat hari kelahirannya bukan setahun sekali, tapi setiap sepekan sekali. Hari Isnin, hari Isnin, hari Isnin. Dia kenang kelahirannya. Maka isi daripada maulid, maulid Daiba', maulid Al-Barzanji, maulid Ad-Diya'ul Lami', maulid Simtud Durar, maulid apa lagi? Maulid Burdah Imam Al-Busiri. Isinya tak lebih tak kurang pujian-pujian kepada Nabi SAW. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Salawat. Man shalla alayya salatan, sesiapa yang berselawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi biha asyara, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttan anhu asyara sayyiat, Allah tutupi 10 kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, Allah naikkan 10 derajat tingkatan kemuliaan. Orang-orang yang banyak berselawat, Allah naikkan derajatnya. Mana buktinya? Puan-puan yang rajin berselawat dinaikkan Allah derajat. Tuh naik ke atas ini. Di mana letak salahnya? Maka banyak-banyak berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Banyak-banyak berselawat. Datanglah Imam Abu Ja'far Al-Barzanji menulis syair-syair maulid. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Allah Allah. Al-jannatu wa na'imuha, surga beserta isinya. Sa'dun, menjadi kebahagiaan. Liman yusalli, bagi sesiapa yang bersalawat. Wa yusallim, mengucapkan salam kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana letak salahnya? Di mana letak sesatnya? Di mana letak dalalahnya? Itu kalimat baik, indah, disusun dalam untaian syair dengan suara yang merdu, meneteskan air mata. Dibacakan dulu orang Melayu. Bila anak dia lahir akikah, dia baca sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka datanglah datuk menggendong cucu, membawa yang baru lahir. Dia ingin mendapat barakah daripada salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz yang akan datang, dia sambut dengan marhaba. Marhaba ya nur rol aini marhaba. Dia senang menyambut Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cintanya. Itulah mengapa dia ucapkan salam. Seakan-akan Nabi hadir bersama dia. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Padahal menurut kaedah bahasa Arab ini salah. Kalau orangnya jauh, assalamu alaihi. Assalamu alaihi. Nun, jauh di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Mengapa assalamu alaika? Karena Nabi yang mengajarkan. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Seorang istri, suaminya sudah lama meninggal dunia, 40 tahun yang lalu. Tapi dia tetap berkata, oh suamiku yang berada di pelupuk mata, buah hati belayan jiwa, kau tak jauh. Padahal orangnya sudah lama mati. Tapi ternyata cinta membuat orang selalu bersama. Dia tetap ada. Almar'u ma'aman ahab.
Orang akan sentiasa bersama dengan sesiapa yang dia cintai. Kita tidak gila. Kita tidak berkata Muhammad ada di depan mataku. Tidak. Tapi kita merasa cinta. Dia tetap ada bersama kita. Di dalam hati sanubari. Mengapa? Perasaan dekat. Dan ketika kita sampai ke depan makamnya. Melelehkan air mata. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya khaira khalqillah. Assalamualaikum ya safwatallah. Itu bukan perbuatan ahlul bid'ah. Siapa yang melakukan itu? Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Setiap kali dia balik dari perjalanan panjang musafir, dia tidak balik ke rumah, tapi dia tegak di hadapan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata dia? Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Safwatallah. Hari ini orang mengucapkan salam. Dia dengan lantunan suaranya. Assalamualaikum azkal azkiya. Assalamualaikum azkal azkiya. Bolehkah memuji-muji Nabi? Bukankah Nabi berkata, la tutruni, jangan kamu puji aku, kama atratin nasara al-masih. Yang tak boleh memuji kalau melampau syariat. Wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Nasrani berkata, al-masih anak Allah. Itu yang tak boleh. Ada umat Islam berkata Muhammad anak Allah? Mana ada? Kalau ada orang Islam berkata Muhammad anak Allah, kafir dia. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid walam yulad. Datang sahabat memuji-muji Nabi. Mengagung-agungkan Nabi. Apakah Nabi marah? Sakata wa tabassama. Nabi diam dan tersenyum. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Buka kitab Sunan Jami' At-Tirmidzi. Datang seorang munsyid, nasyid, syair. Memuji Nabi. Nabi sakata, diam. Watabassama, dia tersenyum. Sunnah takririyah. Maka berlomba-lombalah ulama membuat syair. Untuk apa? Memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abtadi'ul imla. Bismillatil aliyah. Mustadirna faidal barakati ala ma ana lahu wa aulah. Dia ingin memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakata wa tabassama. Maka di dinding makam Nabi, nanti bila pergi ke Makkah, singgah ke Madinah, tengok makam Nabi, keliling atas makam Nabi ada tulisan dengan kayu yang dipahat, itu adalah pujian-pujian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaligrafi tulisan Arab dari mulai masuk pintu Babus Salam sampai keluar Babul Baqi, dari Babus Salam sampai Babul Baqi yang ada di dinding pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu memuji Nabi kebaikan. Mudah-mudahan dengan banyak berselawat, banyak memuji. Isi daripada Ad-Diyaul Lami, Al-Burdah, Al-Barzanji, Ad-Diba, Al-Busiri, itu semua isinya tak lain, tak kurang. Salawat, puji-pujian, dan sejarah. Maka bacakan syair Barzanji, bacakan artinya, kerana di dalam ada sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma tamma min hamlihi syahrani ala ashuril aqwalil marwiyah. Ketiga sempurna hamil dalam kandungan bundanya. Syahrani 2 bulan lamanya. Tufiya bil Madinatil Munawwarati. Meninggallah bapaknya di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Abuhu, bapaknya Abdullah. Maka anak-anak pun tahu apa yang dibaca itu. Itu adalah syairna. Syair apa? Syair pujian untuk Nabi. Siapa yang membuat? Imam Abu Ja'far Al-Barzanji. Abu Ja'far Al-Barzanji Ahlus Sunnah wal Jamaah belajar daripada Kaherah. Abu Ja'far Al-Barzanji belajar di Al-Azhar University. Ilmunya hebat. Dari Madinah Al-Munawwarah datang Turki Utsmani mengangkat dia menjadi mufti di Yaman. Selepas itu dia balik ke Madinah, dia tulis syair Al-Barzanji.
Sekarang masih hidup ulamanya. Al-Barzanji sudah lama meninggal. Tapi yang ada sekarang Ad-Diya'ul Lami. Ditulis ulama yang masih hidup. Al-Habib Umar Ibnu Muhammad Ibnu Salim Ibnu Hafiz di Hadramaut Tarim Darul Mustafa. Maka kita baca pujian-pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian kalau kita berpuasa pada tanggal 10 Muharram, Khaliful Yahud, bezakan diri kamu dengan Yahudi. Yahudi berpuasa hari ke-10 saja. Untuk berbeza dengan Yahudi, alangkah eloknya 9, 10, 11. Tak sanggup 3 hari, 9, 10. Tak sanggup 2 hari, 10 saja. 10 pun tak sanggup, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Khaliful Yahud, bezakan diri kamu dengan Yahudi. Maka berpuasa. Puan berpuasa kemarin, ya. Kenapa berpuasa? Karena ikut Nabi Muhammad. Mengapa Nabi puasa? Karena bersyukur selamatnya Musa daripada tangkapan Fir'aun laknatullah alaih. Tengok pengambilan dalil Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti mengambil dari Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kalau nikmat selamatnya Musa boleh diulang setiap tahun, mengapa nikmat lahirnya Muhammad tak boleh diulang setiap tahun? Engkau kemarin bersyukur kerana Musa selamat, ya? Engkau kemarin bersyukur kerana Fir'aun tenggelam, ya? Mengapa engkau tak bersyukur ketika Muhammad lahir? Mana yang lebih mulia? Mulia Muhammadkah atau mulia daripada, oh kami tak boleh beza-bezakan Nabi. La nufarriqu baina ahadim mir rusulih. Kami tak beza-bezakan antara satu Nabi dengan Nabi yang lain. Kita tak boleh bezakan. Tapi Allah membezakan. Allah yang mengatakan dia Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Mana dalilnya? Ana Sayyidu waladi Adam. La fakhar. Nabi berkata, ana aku sayyidu waladi Adam, pemimpin anak cucu keturunan Adam, dan dia tidak berkata mengikuti hawa nafsunya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum dia lahir, Adam alaihi salam sudah menyebut namanya. Buka kitab Mafahim Yajib an Tusahhah, ditulis oleh As-Sayyid Al-Habib Muhammad Ibn Alawi Ibn Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Saya berjumpa melihat langsung wajahnya tahun 2000 semasa haji dari Kaherah pergi ke Makkah, datang ke Rosaifah, datang ke majlisnya, memandang dia sudah meninggal dunia. Sekarang anaknya Al-Habib Ahmad Ibni Muhammad Ibni Alawi Ibni Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Mengapa Al-Hasani? Kerana nasabnya sampai kepada Sayyidina Al-Hasan Ibni Muhammad Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mazhab dia Maliki, daripada Maghribi. Apa kata dia? Adam berdoa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Selepas itu Adam menambah doa, Allahumma inni atawassalu ilaika bijahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku bertawassul kepada engkau ya Allah dengan barakat kemuliaan Muhammad. Allah bertanya, bukan kerana Allah tak tahu, Allah Maha tahu, tapi Allah ingin bagi tahu bagi sesiapa sahaja yang tak tahu dan tak mau tahu. Hai Adam, dari mana engkau tahu nama Muhammad? Ketika engkau ciptakan aku dari tanah ya Allah, kemudian engkau tiupkan roh ke dalam jasadku, fanafakhta fi ruhi, kau tiupkan roh, rafa'tu ra'si, ku angkat kepalaku, maka aku lihat ada tulisan nama bersanding dengan namamu, itulah nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu menuliskan nama Allah bersanding dengan nama Muhammad di masjid Jami' Kampung Baru, bukanlah ijtihad alim ulama, pengerusi majlis, pengerusi masjid. Allah Muhammad, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tertulis di tiang aras bersanding nama Muhammad dengan nama Allah. Aku tak tahu dia siapa, aku tak tahu dia makhluk apa, tapi aku yakin
Tak mungkin nama dia bersanding dengan namamu kalau dia tidak memiliki kedudukan yang mulia dan sempurna. Tengok kitab Mafahim Yajib an Tusahhah tentang sanad hadis ini, tentang bertawassulnya Adam kepada Muhammad sebelum Muhammad lahir dalam bentuk manusia yang sempurna. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, kalau sebelum dia lahir sudah dimuliakan, sebelum ada wujud dalam bentuk daging, darah, tulang, bulu, rambut, kuku sudah disebut, apalagi dia pernah ada, kemudian dia tiada, maka tentulah dia tetap mulia, agung dan sempurna. Salatukum ma'rudatun alaika. Salat yang kamu baca akan sampai ke makamku di Madinah. Bagaimana mungkin salawat kami sampai ke makammu? Waqad arimta, kau sudah mati dimakan cacing tanah, ya Rasulullah. Kata sahabat, Nabi menjawab, Innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah memakan jasad para Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sampai hari ini saya yakin dan percaya jasadnya tak dimakan cacing tanah, kerana dia sendiri yang berkata, Innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Tapi saya sebagai ustaz hanya boleh menyadarkan umat dari bawah saja. Ceramah, tazkirah, tausiah, khutbah, pengajian. Umat ingin dari atas, dari kekuasaan, dari politik, dari alim ulama, dari bawah. Tapi ada dari atas. Siapa yang memilih kita? Ketika engkau ambil paku, engkau cucukkan pada gambar, itu bukan setakat memasukkan paku kepada gambar, tapi engkau sedang memilih pemimpin. Begitu kata Syekh Yusuf Al-Qaradawi dalam kitab Min Fiqhid Daulah, warna sampul hijau tua, dicetak oleh Darus Syurut. Maka saat itu engkau sedang bersaksi di hadapan Allah. Aku Abdus Samad bersaksi di hadapan Allah bahwa orang yang aku pilih ini memang akan menolong Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahu Akbar. Aku Abdus Samad, hamba Allah, bahwa orang yang aku pilih ini adalah yang akan menolong agama Allah sehingga tegak di atas muka bumi Allah. Ala adullukum ala akbaril kabair. Maukah aku tunjukkan pada kamu tentang dosa terbesar antara dosa yang besar? Berzina, dosa besar. Mencuri, dosa besar. Berkhianat, dosa besar. Lari di perang, dosa besar. Meninggalkan jihad, dosa besar. Tidak salat, dosa besar. Tidak puasa, dosa besar. Ingkar haji, dosa besar. Ingkar sunnah, dosa besar. Tapi ada yang terbesar antara dosa besar. Apa dia? Yang pertama, al-israku billah, mempersekutukan Allah. Yang kedua, uququl walidain, durhaka pada kedua orang tua, ibu bapa. Yang ketiga, ini mungkin orang yang tak banyak tahu. Apa dia? Syahadatuz zur, memberikan persaksian palsu. Jangan pernah berikan persaksian palsu kepada orang-orang yang tak layak menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Ati'ullah, taat kepada Allah. Wa'ti'ur rasul, taat kepada Rasul. Wa ulil amri minkum, pemimpin. Pemimpin yang mana? Pemimpin, baca ayat sebelumnya. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanah wa idza hakamtum bainan nas, kalau menetapkan hukum di antara manusia bil adli, dengan sikap adil. Ingat, sampai masanya persaksian kita ini akan dituntut di hadapan Allah. Inna sam'a, pendengaran, guna telinga baik-baik, dengar maklumat, information, pahami dengan baik, pasang telinga, dengar maklumat. Wal basar, pandang tengok dengan baik, pandang siapa yang dipilih, pandang maklumat, pandang tonton apa-apa maklumat yang boleh. Wal fuad, hati, selepas engkau dengar, selepas engkau pandang, maka engkau renung dengan hati, engkau pikir dengan otak kepala, selepas itu engkau beristikharah. Usolli sunnatal istikharah politik lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Fa'idha azamta, kalau kau sudah azam, fatawakkal ala Allah, bertawakkallah kepada Allah. Jangan berkelahi, jangan bertengkar. Cukup guna telinga, pasang mata, tanya ulama, berenung sejenak, pikir dengan mata kepala, selepas itu minta pada Allah,
pejamkan mata, nampak bayangan, dalam tidur, dalam munajat, dalam doa. Jangan lupa berdoa, Allahumma rzuqna imaman adila, berikan kepada kami pemimpin yang adil. La tusallit bidunubina, jangan sampai kerana dosa kami kau angkat pemimpin. La yakhafuka wa la yarhamuna, kepada engkau dan tak sayang kepada kami. Fidel Castro boleh jadi tak takut pada Allah sebab dia komunis, dia tak percaya pada Allah, dia Marxis. Castro, Che Guevara, dia tak takut pada Allah tapi dia sayang kepada rakyat Kolombia. Musibah besar, tak takut pada Allah, sayang pada umat beriman, hancurlah agama dari muka bumi Allah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita dari orang-orang yang tak takut padanya dan tak sayang pada kita, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Sesuai dengan janji pukul 9. Itu maka mata saya dari tadi menengok, mohon maaf bukan memandang puan di atas, tapi memandang pukul 9 sudah masuk. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf hamba Allah yang dhaif Abdul Somad banyak silap salah. Saya akhiri, kita solat Isya, lepas itu kita akan jawab, selepas itu kita akan melaksanakan solat Isya berjamaah. Yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, saya bawa balik ke Pekanbaru. Dari Masjid Jami' Kampung Baru ke Pekanbaru. Saya akan jawab di rumah, saya tulis di www.somadmorocco.blogspot.com.